medidanan ku a tuma pa evitá ku coronavirus ta plama rònt Kòrsou. Pronto sierto alumnonan por kuminsá bai skol bèk. Ainda no. Una bes ku e sentro ta kla pa kuminsá, tin un prosedura ku mester kana pa verifiká si e sentro ta kla di bèrdat Pa asina por kuminsá ku e trabounan di preeskolar. Sentronan ku ta kla pa kuminsá mester kana un prosedura. Sentronan preeskolar por mèldu na inspekshon di e Brigada Pro Higiena Preeskolar na email registracionodim@gmail.com i number di telefòn 738 03 62 ku ta konektá na un helpdesk. Pa kontakto ku un inspektor spesífiko, lidernan di sentro preeskolar por tuma kontakto via WhatsApp na number 566 7369 i lo risibí kontesta denter 24 ora. Ta importante pa menshoná pa lidernan di sentronan preeskolar mester apliká pa eksonerashon pa trahadónan di sentronan preeskolar via di e wèpsait www.kalamidat.cw/covid-19. Akinan por apliká pa eksonerashon pa kada un trahadó ku mester bin trabou pa prepará. Skol di fundeshi ta safe pa abri. Sinembargo, tin trabounan di preparashon ku mester tuma lugá. Konsiderando esei, skolnan ta haña espasio pa traha riba e parti di higiena, pa traha riba e parti di limpiesa, pero tambe adaptashon logístiko denter di skol. Tambe ta importante para ketu ku e programa edukashonal tambe mester keda adaptá di modo ku una bes nos risibí e muchanan den skol, nos por sirbi nan teniendo kuenta ku e new normal, esta social distancing. Ta importante menshoná ku gruponan di eksamen final, klas seis di vwo, klas sinku di havo, klas kuater di vsbo i e último klasnan di sbo, nan mester terminá nan programa. Den kuadro di enseñansa avansá ta papia di e Programma van Toetsing en Afsluiting, anto den kuadro di sbo bo ta papia di un Onderwijs en Examenregeling. Komo ku di e siguiente aña eskolar nan ta na un otro skol, nan mester a haña espasio pa terminá nan programa promé ku nan por sigui pa bai un skol nobo. Konsiderando ku e preparashonnan nesesario mester tuma lugá denter di skol, ta duna preferensia pues den kaso di skolnan avansá na e gruponan di eksamen. Teniendo kuenta ku bo tin tene distansha sosial, lo mester usa tur lokal, pues nos ta duna preferensia awor aki pa kuminsá terminá programa di e klasnan di eksamen, anto despues Gradualmente duna espasio pa e gruponan ku no ta na skol ainda. Miéntras tantu, mas tantu posibel, lèsnan riba distansha lo kontinuá. Ta bon pa tene kuenta ku for di awor nos ta papia di un normal nobo, the new normal. Konsiderando esei, bo tin ku adaptá tantu organisashon di bo skol, Teniendo kuenta ku aspektonan di higiena i limpiesa, pero tambe mester kontrolá si tur skol ta kumpli ku e rekisitonan den e kuadro akinan. Naturalmente nos ta sinta ku tur e kolaboradornan, tur e stakeholdersnan den enseñansa tuma nan input, pero tambe ta importante menshoná pa skol tambe nos lo tin un brigada pro higiena ku lo kontrolá tur skol si berdaderamente nan ta kumpli ku e aspektonan di higiena i limpiesa. Promé ku nos por kuminsá ku skol bèk. Na boso tur ku ta sintonisá nos atraves di radio, televishon i medianan sosial, bon dia i bon bini na nos rueda di prensa di Konseho di Minister pa awe djaluna dia kuater di aprel, kuater di mei, aña 2020. Huntu ku nos awe nos tin nos Prome Minister señor Eugène Rhuggenaath, pero tambe kompañá pa Minister di Finansas señor Kenneth Gijsbertha. Pero nos ta kuminsá primeramente ku Prome Minister Rhuggenaath. Señor Rhuggenaath. Danki Egbert Figaroa. Miembronan di prensa, pueblo di Kòrsou, un bon siman, un bon dia. I awe riba e dia ku nos ta konmemorá i honra esnan, nos héroenan ku a lucha pa nos bida i libertat 75 aña pasá i despues, pero tambe riba e tópiko di awe esnan ku ta luchando pa nos bida aktualmente den nos pais, protehando nos salú, protehando nos bienestar. Un danki un bia mas na nòmber di Gobièrnu di Kòrsou pa boso bon trabou. Nos ta bai drenta nos di ocho siman ku a eskalá medidanan pa atendé ku e reto di Covid 19 i ta hopi reto a bin ta atendé pareu riba e área di maneho di e krísis aki, área di salubridat, área di hustisia, área sosial obviamente i tambe naturalmente esun ekonómiko. Awor no ta nos tur mester ta di akuerdo ku otro riba e medidanan i e pasonan ku gobièrnu a bin ta tuma pa atendé ku e retonan aki, pero loke nos tur mester ta di akuerdo kuné sí ta ku nos tin un enemigu komun, esta e coronavirus i e malesa Covid 19 ku e ta okashoná. I naturalmente esaki tin impakto riba henter nos komunidat i sigur esnan mas débil i tambe empresanan ku a sufri pa esaki. Ke men mi ke pidi nos komunidat un bia mas pa por fabor no ban dediká nos energia na papia i skibi kosnan negativo riba otro, miéntras otronan i hopi ta esnan ku ta trahando duru pa solushoná nos problemanan. Ta di importansia pa huntu nos gana e bataya aki kontra e Covid 19. Papiando di gana e bataya aki, gobièrnu a duna di konosé ku nos e dianan aki ta bai prepará pa entregá un petishon pa risibí e di dos tranche di ayudo for di Hulanda. Ta bon pa nos kòrda ku nos a risibí unu kaba ku lo a kubri e periodo di aprel i mitar di mei, seis siman, i awor aki ta preparando e petishon huntu pa asina ei dje 5 di mei próksimo den reunion di Konseho di Minister di Reino, Rijksministerraad, nan tuma un desishon riba esaki. I nos ta konta ku esaki tambe lo ta faborabel. Aktualmente nos ta den un fase di transishon. Paso e siguiente paso ta pa dirigí nos pais pa netamente sali for di e krísis i drenta un fase di rekuperashon. I pa logra esaki mi ke ta hopi kla riba e dia di awe. Gobièrnu ta sigui atendé ku salarionan haltu. Por ehèmpel den nos NV i tin proposishonnan kla pa esaki kaba. Gobièrnu a i ta sigui atendé ku e penshunnan boluntario. Nos ámtenarnan di 60 plus ku ke ba ku penshun trempan. E lei aki ta kla kaba. Gobièrnu a i ta sigui atendé ku paro di subidanan di salario pa un periodo definí di 3 aña. E asina yamá nullijn i mi ta invitá sindikatonan bini na mesa pa nos kombersá riba esaki. Gobièrnu a i ta sigui ku e manera nobo i efisiente i si mi por añadí moderno pa atendé ku impuesto. Gobièrnu a i ta sigui atendé ku gastunan di aparatonan públiko. Na diferente okashon nos a baha gastunan insidental i ainda ta tumando paso pa baha gastunan struktural. Gobièrnu a i ta sigui traha riba proposishonnan ekilibrá pa asina ei nos ku tin skouder mas anchu por yuda esnan mas débil den nos komunidat, pero na un manera responsabel ku nos por karga i ku no tin konsekuenshanan negativo netamente pa e retonan sosial-ekonómiko. Esaki lo bira un sakrifisio di nos tur komo komunidat pa bai karga pa yuda esnan ku mas mester di dje. Esei ta e balor ku nos komo yunan di Kòrsou ta para p'e. Awe mi ta kompañá pa mi minister, mi kolega minister di Finansa, pa asina sigui ilustrá e pasonan konkreto ku a bin ta tuma komo parti di e esfuersonan di in un manera transparensha mustra e kaminda ku nos a bin ta kana i lo sigui kana. Nos ta un gobièrnu responsabel i nos ta un gobièrnu di akshon i esaki lo keda spliká tambe. Mi ta tene mi introdukshon te einan. Danki Premier Rhuggenaath pa elaborá over di e henter e último akontesimentunan aki relashoná ku finansa públiko. Nos ta pasa palabra pa Minister di Finansa señor Kenneth Gijsbertha. Señor Minister. Danki. Di mi parti tambe representantenan di media, radio oyente, televidente, felis siman y naturalmente mi ta desea boso cada un un siman bendiciona. Manera men prensa bisa, nos ta haciendo nos trabou y nos ta canando un caminda y kisas prome cu mi drenta den cierto materia cu mi ta bay atende awe y informa nos comunidad, ta bon pa nos cuminsa splica un desaroyo cu nos ta atende a base di nos presupuesto. Ta asina cu conforme ley dia dies di september 2019 nos a entrega presupuesto 2020, esaki na Parlamento conforme areglo di Estado, articulo 86 y tambe conforme nos Ordenansa di Contabilidad 2010 e articulo 36. Parlamento den su reunion publico dia 2 di december 2019 a aproba presupuesto 2020 y e presupuesto di mas aña y a base di esey a entrega e presupuesto aki na CFT, cual na su turno CFT e Colegio Financiero a manda su carta dia 5 di maart caminda nan a duna nan evaluacion di e presupuesto 2020 y mas aña. CFT den su carta a haci algun observacion, el a mustra cu na su opinion nos presupuesto 2020 no ta cumpli cu e normanan di RFT, ni tampoco cu e aanwijzing cu a keda duna na juli. Anto esey ta pone cu e ta duna nos como recomendacion pa bini cu un presupuesto supletorio cu caminda tur su recomendacionnan ta wordo incorpora den dje y tambe alabes ta tene cuenta cu e aanwijzing anke cu tur hende sa cu nos a bay den obhecion contra di e aanwijzing aki. Tabata ta intencion pa nos por entrega presupuesto supletorio dia 19 di maart, pero a base di e hecho cu seca nos coronavirus tambe a dal aden y e prome señal cu nos a haya prome caso tabata 13 di maart, a yega na un entendimento e ora ey cu CFT cu nos tin cu warda poco, nos tin cu sigui haci mas analisis pa despues nos entrega nos presupuesto y esey nos a acorda cu lo tuma lugar prome cu e fecha di prome di mei. Anto den e presupuesto supletorio aki tambe den nos combersacionnan cu CFT a acorda cu no ta solamente nos ta bay inclui e recomendacionnan cu a bini di parti di CFT riba nos presupuesto 2020, pero tambe nos lo ta tin cu inclui e efectonan eventual cu e coronavirus aki lo tin riba presupuesto di Corsou. Y esey ta locual cu nos a haci y nos a entrega dia 30 di april nos presupuesto supletorio na CFT y na Parlamento y den e siman cu ta bay sigui aki Parlamento lo tin cu yama e reunionnan pa Comision Central y despues tambe e reunionnan publico pa nos por atende, debati, Parlamento por debati riba e presupuesto pa asina nos por acorda esaki. Nos tin cu bisa cu ta hopi bia bo ta haña e gritonan cu mester baha nos gastonan, pero sinembargo hopi no ta realisa na un dado momento cuanto accion, cuanto medidanan gobierno mes na su turno ya a tuma durante gabinete Rhuggenaath aki di e tres añanan cu ta tras di lomba. Pa ilustra nos por mustra cu por ehempel presupuesto 2017 akinan Ora ku nos a bai den e supletorio nos a hasi, nos a kòrta den e presupuesto aki ku mas ku 50 mion. Den presupuesto 2018 nos a hasi un rekorte di mas ku 60 mion. Anto den presupuesto 2019 tur hende ta kòrda a base di e aanwijzing ku ta tin ku nos mester a korigí 112 mion ku finalmente nos a kòrta un total di 156 mion for di presupuesto di gobièrnu i di pais Kòrsou den e kaso aki. Anto si esei no ta sufisiente awor ke nan den kuadro di e coronavirus nos a sigui hasi mas esfuerso anto pa lokual ta e presupuesto supletorio 2020 ta bai mira ku tur ministernan a pone kabes huntu i nos a bolbe kòrta akinan un suma di 35 mion for di e presupuesto di 2020. Esaki kier men ku debidamente gobièrnu a kòrta den su gastunan i nos ta determiná pa sigui wak kaminda tin espasio pa nos por sigui optimalisá e aparato públiko. Anto esaki entre otro bo tin e proseso di e vervroegde uitkering, esnan ku lo por sali anto mas trempan ku manera nos Minpres a referí na dje ku ta un di e formanan i tambe nos lo sigui wak kon bo ta upgrade Pa di tal forma nos por yega di un manera of otro tambe bini ku e kondishonnan nesesario ku mester pa nos por pone pa di tal forma na un manera strukturá por por stimulá invershon den nos ekonomia. Ta p'esei un bia mas i sigur mi no ta kansa di bisa i splika ku gobièrnu su entradanan tambe ta bini di diferente sorto di impuesto i no impuesto i tambe di dividendo. Anto esaki ta nifiká Ku si esnan ku mester kumpli ku nos leinan finansiero fiskal no hasi esaki na manera korekto, kual ta verwagt di kada empresa òf siudadano, presupuesto di gobièrnu i tambe likides di gobièrnu ta keda bou di preshon enorme ku konsekuensia alabes pa pago di debenan di pais. Si nos bai bek i nos ke hasi un komparashon di lokual ta nos entradanan di belasting di e promé tres lunanan di aña 2019 versus e promé tres lunanan di aña 2020, nos por bai tuma nota ku na un dado momento ku lokual ku a keda presupuestá pa aña 2019 e promé kuartal, total tantu di impuesto i no impuesto i bo primanan sosial tabata ta 545.8 mion, di kual nos a realisá 553 mion. Komo tal, den promé tres lunanan ei nos a risibí 7.2 mion mas tantu di lokual ku tabata presupuestá na 2019. Konos ku e mesun periodo aki den 2020, kaminda nos ta presupuestá e promé tres lunanan di e aña aki pa risibí 571.7 mion pa entrada, nos a realisá efektivamente nos a haña 497 mion punto tres, ku ta nifiká un diferensha di 74.4 mion ku nos no a risibí. Anto si nos ke bai kompará e ora ei tambe e parti di e luna di aprel di aña 2019 i un aprel 2020 kaminda ku bo bisa ku nos ta tene un lockdown, bo ta bai haña ku na un dado momento pa lokual ta aprel 2019 nos ta tin presupuestá 153 mion i nos a haña 168.8 mion, ku ta un diferensha mas ku nos a risibí, ku lokual ta presupuestá di 15.8 mion. Miéntras si nos hasi komparashon ku e luna di aprel 2020 kaminda nos a presupuestá di risibí 168.2 mion, finalmente nos a risibí 125.4 mion ku ta un diferensha di 42.8 mion ménos. Pero pa un bista mas total, si nos hasi un komparashon di yanüari te ku aprel, kiko ta lokual ku gobièrnu a risibí na ménos entrada di impuesto, nos por bisa ku esaki ya a surpasá 118 mion. Pues mi ta kere, ta bon tambe pa mi informá komunidat awe atrabes di tur e medianan kiko esaki ta nifiká tambe i kiko efekto e tin riba e parti di likides di gobièrnu i ku asta na un sierto momento por peligrá por peligrá ku gobièrnu no por kumpli ku tur su bisa obligashonnan na tempu si e situashon no kambia. Laga nos ban pa un ilustrashon di likides di gobièrnu. Likides di parti di gobièrnu, un dado momento, dia promé di aprel, total na likides ku nos tabata tin den kaha tabata 64,5 mion. Anto, si nos bai hasi un pronóstiko a base forecastnan di aprel, mei ku yüni, lo bo bai tuma nota ku pa luna di aprel, entradanan ku gobièrnu ta kalkulá ku nos lo a risibí na likides tabata 281,7 mion, mientras tanto ku e salidanan kalkulá di forecast ta 372,1 mion. Esei ta nifiká ku gobièrnu ta bai tin un nesesidat di likides ya kaba ei di 90,4 mion ku ménos bo a risibí kompará ku bo salidanan. I si tene kuenta ku nos tabata tin un saldo inisial di 64,5 mion, ta nifiká ku basá riba un forecast na fin di luna di aprel, nos lo tin un falta di 25,9 mion na likides. Esei, ora bo sigui hasi e forecasting tambe pa luna di aprel, pardon, di mei i di yüni, lo bo tuma nota e ora ei pa mei esaki lo por oumentá, basá riba forecast i yega te na un 141,2 mion di falta di likides i ku na fin di mei un 357,4 mion ménos ku nos tin un falta na likides si nos kompará tur e obligashonnan ku nos tin i entradanan ku nos ta bai risibí. Anto esaki, televidente, radio oyente, pueblo di Kòrsou, ta opvio ku si nos entradanan di entre otro impuesto no oumentá drástiko, nos ta bai por tin un problema serio di likides. I komo minister enkargá ku finansa mi mester rekonosé ku e yudansa di parti di Hulanda, sea pa via di fiansa i òf un schenking, manera nos por bisa di dje, esaki ta bai bira imperativo i urgente na e momentonan aki. Sin embargo, ta bon tambe pa mi trese dilanti ku señalnan ku nos a bin ta kapta i ta risibí ta indiká ku eventual yudansa di parti di gobièrnu hulandes pa nos por risibí e di dos tranche ta bai keda mará na kondishonnan severo. I mi mester bisa ku mi tin mi propio pensamentu riba esaki. Esta, ku na un dado momento, aunke tantu nos ta apresiá e yudansa aki den un forma di un fiansa òf otro manera, manera nos a pidi pa nos por atendé ku nos komunidat, mi ta kere ku tòg ku no ta korekto. Anto esaki mi ta bis'el riba mi propio responsabilidat, ku na momento ku hende ta den nesesidat pa yudansa, ku na e momento ei pa komo yudansa ke tin ku paga bèk, bo ta pone tantu kondishonnan òf ta pensa pa bini ku tantu kondishonnan severo ku kasi lo no por keda implementá òf pa bo implementá nan hopi di nan ta nifiká ku bo tin ku trese kambionan den nos leinan ke manera te nan asta ora ku nos bai over na implementashon kual nos ta determiná sigur na un manera korekto, na un manera basá riba dato pa bai hasi. Tin ku pasa un par di periodo promé ku bo por haña e efekto eventual di lokual ku nos ta trese dilanti. Semper bai ora mi mira e tipo di e, laga nos bisa, eventual kondishonnan, mi ta kòrda riba mi amigu Nini Godet ku semper ta bisa bo tambe, Nunka na rudia, semper riba pia. Pero pa nos ta semper riba pia, nos komunidat mester komprondé ku nos tin ku asumí tambe nos propio responsabilidat. Esei ta nifiká no solamente gobièrnu, tur bak tin ku wak den direkshon di gobièrnu, gobièrnu mester baha gastu, gobièrnu mester baha gastu. Sí, gobièrnu ta tumando e pasonan nesesario pa baha gastu. Pero ku esei so ta sufisiente? No. Pueblo tambe tin ku kumpli ku nos leinan fiskal, tantu komo siudadano i òf empresa, pa paga nan impuestonan di tal forma pasobra mi ta konbensí, gobièrnu ta konbensí, si nos tur kumpli ku nos leinan fiskal, nos lo no tin un situashon ku nos ta den pa sigur ora ku nos tin un presupuesto ku e mester ta ekilibrá, kitando solamente for di e parti ku awor ekinan nos haya nos ban bisa den un situashon di un covid ku nos niu no a premirá, pero ku su efekto si por ta devastador. Anto den e kuadro ei manera MinPres a trese dilanti, si gobièrnu asta nos a kuminsá siman pasá deliberá i nos tin simannan ta deliberando tambe tin akshonnan konkreto ku a keda tumá ku nos MinPres a trese dilanti, kaminda tin diferente punto ku próksimamente entre djarason awor. Den próksimo reunion di Raad van Minister mi ta konbensí ku ta bai tuma desishonnan tambe firme kon nos ta bai hasi djaki padilanti pa yuda e totalidat di nos presupuesto i tambe kon nos ta ban hasi e ora ei pa na un manera strukturá pa yuda nos komunidat pa nos ban dilanti. E ta un reto, nos ta kla pa e reto, nos ke invitá nos komunidat pa kompañá nos riba e kaminda aki i si tin momento ku por ta, asta inklusive nos lo tin ku tuma desishon ku por ta doli un tiki, ku ta hasi doló, kòrda ku nos ta hasié pa nos bienestar di nos tur, di nos yunan i di nos nietunan. Esaki ta mi parti ku mi kier a kompartí awe ku nos oyentenan, ku nos televidentenan riba nos situashon finansiero di nos presupuesto, nos situashon di likides i e determinashon ku gobièrnu tin pa asumí nos propio responsabilidat. Danki. Danki, señor Minister Gijsbertha. Prome ku nos bai na e ronda di pregunta, nos ta bai ratu bèk serka nos Prome Minister. Señor Rhuggenaath. Sí, danki Egbert. Danki kolega. Adelantando riba lokual nos a presentá awe i nos a bin ta prepará, pa mas spesífiko en espera di solushonnan mas strukturá komo gabinete Rhuggenaath, komo ministernan, nos a tuma e desishon ku for di fin di mei próksimo aki lo hasi un retenshon di 10% di nos salario i esaki lo keda destiná pa Voedselbank. Un bia mas, esaki en espera di solushonnan mas struktural ku posibel kambionan di lei. Esaki ta e promé paso ku nos huntu a tuma pa liderá e proseso di solidaridat ku nos ta trahando riba dje i tambe liderando huntu e proseso, e transishon ku mi a menshoná awor ei, saliendo for di krísis bai rekuperashon. Pa esnan ku ke krea otro olushon un mensahe, Kòrsou tin su gobièrnu i e tin su promé minister. Mi ta keda te aki. I pa pasa pa e rueda di pregunta, mi ke kòrda tur hende ku nos ta den un setup digital durante kual e prensanan ta siguiendo nos sí for di un lokalidat remoto, pero nan no ta ei presente huntu ku nos den sala. Bo lo por mira nan sí, pasobra nan tin un presensia digital en momento ku nos habri e pase pa nan, bo ta mira nan presensia virtual. E promé pregunta ta bai pa Lisandra Trinidad. Lisandra, bo ta ei? Lisandra, un seconde. Nos tin un issue cu audio na e momentonan aki, anto mi ta kere cu mi ta bay e ora pa e siguiente, anto caba nos a bini bek pa Lisandra e ora ey. E siguiente persona ta Khalil Guribali. Khalil, bo ta ey? Ami, claro, si no ta scucha bo sa si no, dus esey. Bo ta scucha mi awor si, Khalil? Mi ta haci mi pregunta si. Mi por a punta señor Minister Rhuggenaath, for di ayera nos di Ons Radio Curaçao Online a tuma nota di e grupito di hobennan riba baiskel. Mi ta bin riba Minister awor, pasobra Minister ta den tanto den bachi di Minister tanto como den bachi di Minister di Enseñansa. Ki solushon lo por trese na e parti di e hóbennan òf e grupito ku ta organisando un start di un karera di baiskel riba kaya? Kiko solushon Minister di Enseñansa lo por trese pa esaki? Pasobra mi ta kere hopi hende ta koriendo baiskel trankil, anto hopi hende ta hopi hende ta kore baiskel di oranan ku gobièrnu stipulá, pero ta insólido ku nos komo sierto hóbennan no ta koriendo baiskel den e oranan stipulá. Danki Khalil. Mi ke rekordá tur hende si ku nos ke purba di mantené mas tantu posibel e tópiko ku ta esun di mayor énfasis di e dia. Nos ta pasa e pregunta pa señor Prome Minister. Señor Minister. Sí, mi kier enfatisá e parti di dos i gradisí pa esaki. Nos pueblo Inkluso nos hóbennan a bin ta komportá debidamente i bo ta mira famianan kanando huntu, koriendo baiskel huntu riba distansia sosial den barionan i riba nos kareteranan. Laga nos mustra riba esei komo ehèmpel, pues komo Minister di Enseñansa mi ta kere esei ta e mihó manera pa edifiká i forma e generashon ku ta bini. Banda di esei naturalmente i lamentablemente nos kuerpo polisial mester a interbení. Mientrastantu ku nos tin medidanan, por ehèmpel pa evitá samenscholing, aglomerashon di hende, pa nos protehá nos propio salubridat, simplemente E akshonnan aki i komportashon aki nos no por aseptá. Nos por mihó, i esei ta mi mensahe, mientrastantu ku nos ta bai na prepará pa habri bèk. I un biaha mas mi ta enfatisá i mi ta pidi tambe pueblo, inkluso nos hóbennan, nos muchanan, tene un tiki pasenshi. Ban na komportá paso mihó nos tur komportá huntu, nos mantené práktika di higiena i distansia sosial, mas lihé nos lo habri i lokual mi por bisa na e momento aki tambe ku mañan lo nos anunsiá kon ta bai sigui de-eskalá den e próksimo siman. Anto e ora ei lo tin mas oportunidat pa nos ta liber pa ehersé nos deporte etcetera etcetera, pero nos tin ku bai stap pa stap. I pues un bia mas mi ke splika ta bon pa nos kumpli ku e reglanan ku tin i mientras nos ta kumpli esei ta hasi posibel pa nos por habri mas lie posibel. No ban daña pa otro. Danki Prome Minister. Nos ta bai bek pa Khalil. Khalil, bo ta enanan? Sí, mi ta ei. Mi ke hasi un pregunta na señor Rhuggenaath mes. Señor Rhuggenaath, den e parti aki, señor Rhuggenaath a bisa ta nos tin ku tin pasenshi, nos mester ta trankil. Tin hopi hende eyfo ku ta bisa nan no por baña nan kachó, nan no por hasi kiko, nan no por hasi tòrnu. Tin bisa si, manera ami nos a komponé ku djesun di mei tur kos ta, pa djesun di mei tur kos ta trankilisá bèk. Kiko señor Rhuggenaath por bisa nos hendenan, pasobra nos ta traha riba preokupashon di pueblo, kiko señor Rhuggenaath por bisa e hendenan òf e públiko ku ta skuchando aktualmente òf mirando, kiko señor Rhuggenaath por bisa nan pa nan pa nan por ta mas kalmo, mas trankil, anto por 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 mira Kòrsou bèk manera den su estado kaminda ta ta. Pasobra esei ta hopi hende ke mira Kòrsou Riba un liña flat, anto trankil. Danki Khalil. Señor Primer Minister. Sí, un bia mas mi ke bisa ku tin perspektiva nos a logra huntu pa dominá en todo kaso e kontinimashon di coronavirus aki den nos komunidat. Awe nos ta na dieseis positivo ainda i bèrdat nos ke mantené e liña ei flat i tambe e faktor di spreading mas serka na sero den nos komunidat. I esei ta rekerí disiplina, lokual mi ke bisa no deskurashá. Mi ta komprendé tin ansha, mi ta komprendé nos ke habri nos negoshinan bèk, nos ke bai trabou bèk i tin muchanan ku ke bai skol bèk. Ban stap pa stap, nos a pasa un periodo hopi difísil, nos a tuma tur medidanan ku ta posibel, nos a amplia tèstnan, nos a amplia manera pa monitoriá, pa aweró ora nos habri, nos tin bon bista riba kon e covid virus aki ta sigui bo bisa desaroyá den nos den nos pais, pa un dia kisas asta nos por habri pais bèk, pero ainda nos no ta einan, manera nos a presentá na diferente okashon. Nos tin evaluashonnan regular ta tuma lugá, nos tabata tin un último djasabra, nos tin un skema di aktividat, pero manera e datosnan ta mustra riba dia di awe, en bèrdat manera bo ta bisa Khalil, ku próksimamente nos por bai na habri bo bisa nos ekonomia interno, nos aktividatnan sosial etcetera, ku algun eksepshon i manteniendo semper i kuando distansha sosial etcetera. Esei ta e siguiente fase i esei sigur lo un empuje grandi pa rekuperashon ekonómiko, pero naturalmente tambe e sentido di un bida un tiki mas normal kompará ku e último shete simannan. Danki Prome Minister. Nos ta bolbe bai bek atrobe hasi e konekshon ku Lisandra Trinidad. Lisandra, bo t'ei? Sí, Figaroa, mi t'ei. Sí, mi pregunta ta na Prome Minister señor Rhuggenaath. Señor Rhuggenaath a haci anuncio di varios punto cu ta atendiendo, entre otro pa atende cu salario halto y tambe pa hendenan cu ke baha for di 60 plus. Tin un schema, algo caba pone cu kier realisa esakinan? Danki Lisandra. Señor Prome Minister. Bon, e parti mi por bisa ku tur siguransa i kisas un beki mi kolega Kenneth por duna mas informashon riba esaki, ku ta trata salarionan. Di entidatnan di gobièrnu, entre otro kompanianan di gobièrnu, esaki tin un proposishon kla ku a kana su trayekto di konseho kaba. Nos ta spera ku den próksimo dianan aki nos por tuma un desishon riba esaki pa e drenta na vigor, e keda bo bisa implementá den e luna di mei aki. Pa lokual ta e VVU ku ta e parti, e pakete ku nos ta ofresé pa boluntariamente ámtenarnan por baha ku penshun mas trimpan, Despues ku a subi e edat na 65, e lei aki ta kla, el a bai pa konseho. Bo bisa ku urgensha na ser pa e sigui su kaminda, pa asina ei nos por trata esaki, òf parlamento por trata esaki, pa nos por ofresé e pakete aki kaminda boluntariamente esnan ku nos trahadónan públiko ku ke baha ku penshun por baha ku penshun. Naturalmente esaki lo tin un impakto tambe positivo pa lokual ta nos presupuesto i pues nos ta e dos trayektonan ei en todo kaso ta kla prepará, nan tin ku pasa nan pasonan pa bo por bisa nan por wòrdu nan por drenta na vigor. Danki Premier. Lisandra, bo di dos pregunta. No, e ta bon asina, danki. Ah, danki Lisandra. E ora ei nos ta bai habri e sirkuito ku señor Yves Cooper. Señor Cooper, bo ta skucha nos? Señor Figueroa, lokual pres a splika ta duidelijk, pero otro pregunta, mi tin mas? Awor mi ta bai pa bo promé pregunta, señor Cooper, por fabor. Men pres, lamentablemente mi tin ku gasta un pregunta di mi pa mi puntra bo algu di ku mi sa ku ta fake news, pero mi ke pa bo mes splik'é. Entretantu na Kòrsou nos tin militar merikano, nos tin supmarino, nos tin tur sorti kos na Kòrsou pa un guera. Bo por a bisa nos ki dia nos skonde bo e kamera kuminsá? Danki, señor Cooper. Señor Prome Minister. E pregunta ei pasobra ta un preokupashon ku ta biba den nos komunidat, atrobe kreá pa sierto individuonan ku ta biba akinan i algun ku ta biba asta den eksterior, ku no ta ni biba na Kòrsou. Mi ta kere bo mes a kontestá e pregunta. E ta fake. E ta fake. I lokual mi por informá si ku ta asina i ta kòmbersashonnan ku mi mes ta tin den diferente setting ku Merka. Algun aña kaba ku Merka a disidí pa pone mas rekurso den laman bo por bisa e área Pasífiko i tambe den Karibe pa kombatí narkotráfiko. Kaminda paisnan chikitu manera nos ta wòrdu husá pa merkadonan internashonal ku ta impaktá bo bisa siguridat di nos komunidat i sigur nos muchanan. Esei ta un. Di dos, tin un barku militar ku a bini den nos awanan, esaki ta a petishon di gobièrnu, tantu for di punto di bista di openbare orde, vigilansha di kosta i tambe e parti médiko, ekspertonan ku defensi i ekiponan ku nan por proveé pa islanan di Kòrsou, Aruba, Sint Maarten i tambe bes. Karel Doorman ku ta un, bo por bisa ta un barku di transporte di ekipo i riba dje tambe tin fasilidatnan médiko, a bin pa duna asistensha riba petishon di gobièrnunan inkluso di Kòrsou. E militarnan ku a mira riba nos kosta ta riba nos petishon nos a pidi pa nan duna asistensha pa asina ei tin mihó vigilansha riba tera di nos kostanan pa asina ei evitá ku personanan indokumentá por yega i drenta nos pais ku potenshalmente por karga e vírus. Pa lokual ta e parti geopolitiko obviamente Venezuela, lamentablemente nos pais bisiña ta keda un preokupashon. I ta duel mi di kurason komo bisiña, komo un ku tin famia venezolano, konosínan venezolano ku ainda nos no mira Venezuela tuma e kaminda di rekuperashon i tambe respetando derechinan humano, inkluso derechi sagrado pa skohe nan propio gobièrnu. Nos ta spera ku tin kombersashonnan andando pa logra esei, pero pa lokual ta Kòrsou su posishon laga nos ta bon kla den esaki, nos ta para pa pas. Nos ta sostené tur esfuerso pasífiko pa yega na rekonstruí Venezuela, restorá demokrasia i kaminda nos pon un papel nos lo hasi esaki, pero den guera si no konta ku nos. Danki señor Prome Minister. Señor Cooper, e prome pregunta cu bo acaba di haci aki, mas periodista tambe tabata tinele. Por lo tanto, abo a hasiel, anto ora ki ta pasa, nos a yuda kit'el for riba mesa pa tur e otronan, por lo tanto bo tin bo dos preguntanan ainda. Señor Cooper. Señor Figueroa, mi ta kla pa awe, mi no tin nada mas. Danki, señor Cooper. E ora ei nos ta bay hasi e pase pa e siguiente ku ta señor José Manuel Diaz. José, bo ta huntu ku nos? José Manuel Diaz. José, bo ta huntu ku nos? Sí, mi t'ei, mi t'ei. Por favor. Sí, felis merdia na un i tur. Mi mi prome pregunta ta na Prome Minister Eugène Rhuggenaath. Mi no ta mirando presencia di Dòkter Izzy Gerstenbluth, pero mi ta kere cu kisas Prome Minister lo por contesta e pregunta aki. E ta lo siguiente, Mescos cu na diferente pais di mundo nos ta mira cu Kòrsou ta bezig ta escalando of de-escalando e medidanan y e pregunta ta si nos ta bay sigui ehempel di otro paisnan den sentido cu nos ta mira cu hopi pais cu ta de-escalando ta poniendo como exigencia pa e hendenan usa e mondkapjesnan den lugarnan publico, den transporte publico. Anto mi pregunta concreto ta si aki na Kòrsou tambe lo bay pone esey na momento cu sigui cu de-escalacion. Danki José Manuel Diaz. E pregunta ta bay ori pa señor Prome Minister. Señor Minister. Sí, en berdad nos ta bay na de-escala y esaki mi ta kere un bia mas. Ma papia di bataya awor ey nos por mira esaki tambe como un parti di bataya cu nos hunto cu pueblo di Kòrsou a gana, sufriendo y bo por bisa tumando consecuencianan di medidanan severo. Pa locual ta e reapertura y de-escalacion, caminda pa recuperacion, mañan nos lo duna mas informacion riba esaki. Pa contesta e pregunta, ta asina y cu ta bay bini protocolnan general y kisas protocolnan specifico pa cierto tipo di negoshi, caminda e negoshi mes Of e servisio a menshoná transporte públiko ta duna kontenido na dje. Ke men di, tin partinan ku nos bai proveé kuadronan, esaki ta a base di best practice, a base di análisisnan i a base di nos propio realidat, pero esei no ta nifiká ku por ehèmpel un negoshi òf un teatro òf un kompania di transporte no por pone mondkapjes komo eksigensha pa por hasi uso di su servisionan. Pues, mañan lo nos duna mas informacion riba esaki y un bia mas nos lo bay duna cuadronan y directivanan en general cu negoshinan etc. Tin cu bay cumpli cune y duna nan propio contenido na dje a base di e tipo di negoshinan ta, a base di e contacto potencial cu tin entre personanan of entre cliente cu tradonan y pues esey mi por contesta en general riba esaki. Y Premier Rhuggenaath, José Manuel Diaz, bo siguiente pregunta. Sí, mi di dos pregunta ta pa Minister Gijsbertha. Anto e tin di haber cu e areglo di now. Mi pregunta concreto ta si Tin controlnan of con ta haci controla cu na momento cu e empresanan ricibi e fondonan, e yudansa di now, cu realmente e yudansa aki ta yega e trahador, esta cu e trahador ta haña su cen 100% paga fin luna. Danki Jose. E ora ei, Minister Gijsbertha, por favor. Bon, di nos banda, na e momentonan aki tin contactonan cu ta wordo tuma Ku e komishon di nou, pasobra lo mester bai habri na un dado momentu pa lokual ta esnan di empresanan i ban yam'é un bentana, un helpdesk, pa e trahadónan di empresanan ku a risibí yudansa di parti di gobièrnu pero ku nan no a haña nan salario, ku nan por akudí pa di tal forma e ora ei nos por registrá i pa di parti di gobièrnu nos tuma akshon i ku ta nifiká ku nos lo bai atendé ku eventualmente e empresanan ku a risibí sèn pero no a kumpli ku nan trahadónan, anto pa si esei ta nifiká ku e sèn ku el a haña ei siguramente si e no ta kumpli nos ta bai rekobrá bèk esaki pasobra ta pone tambe den e klausulanan ku nos a firma kiko ta e akshonnan ku por tuma lugá. Ke manera di parti di gobièrnu. E manera ku nos por tin kòntròl ta a base di e echo ku un trahadó òf trahadónan mèldu serka nos di un manera òf otro pa nos por sa ku no ta tin kumplimentu, anto gobièrnu sigur na un manera firme i determiná lo tuma akshon kontra di e empresanan ku no a kumpli. Mes momento den mes orosea mi ke bisa ku esei ta nifiká e ora ei si no ta tin kumplimentu, anto lo pregunta lo tanto kiko ta para ku e trahadó. Esei nos lo bai atendé e ora ei ku e trahadó eventualmente riba un base individual, pasobra no por ta e intenshon si pa e trahadónan keda desampará. Pues nos a sali ku e punto di bista ku kada empresa una bes ku nan solisitá, nan manda nan payroll, nan manda nòmber i lista di tur e trahadónan ku nan ID ku ta traha serka nan i òf ku nan ta pidi pa e yudansa finansiero, una bes awor e nan ku gobièrnu hasi esei tambe, por fabor empresarionan kumpli komo tal. Minister Gijsbertha, pa e siguiente pregunta nos ta habri e link e ora ei ku señor Dick Drayer. Dick, ta eder? Sí, mi t'ei. Bon dia. Bon semana. Ya, mi tin un pregunta tokante privacy. Gobierno a kolekshoná dato di nos cellphone sin haña permiso pa monitor nos moveshon. Nos tur a keda kas, anto ya, Pa mi ta fásil pa kombiná number di telefòn ku adrès i asta ku mi nomber. Ki garantia legal gobièrnu por duna pa usa e dato solamente pa monitor kova i dikon bosnan no a pidi pa permiso promé pa hasié? Dick, Señor Prome Minister. Sí, danki pa e pregunta i nos por aklará di siguiente manera, Nos no ta risibí datos di niun persona i niun usuario di telefon móbil individualmente, nos no sa e adrès, nos no sa e number, nos no sa unda e ta. Netamente lokual nos ta risibí ta moveshonnan i datosnan manera keda presentá pa dòkter Izzy Gerstenbluth. En general pa nos mira moveshonnan den nos pais. Ke men di e ta kompletamente anónimo i gobièrnu no ta risibí nòmber Un bia mas, e moveshon di niun hende individual, pasobra bèrdat, manera señor Drayer ta bisa, unu, nos tin ku kumpli ku lei i nos tin nos propio leinan di privasidat den e pais aki ku tin ku kumpli kuné. Ta netamente un instrumento ku ta bai yuda nos pa aki ratu nos por habri nos ekonomia bèk, habri nos pais bèk manera hopi di nos ta deseá, pues e ta pa nos mes bon. Lokual sí mi por bisa, pasobra kisas ta referí na otro tipo di instrumentonan, kaminda sí, por ehèmpel via appnan, bo por monitor moveshon di hende, bo por monitor, bo por bisa informashon personal i kaminda e usuario mes por duna informashonnan ku por yuda nos enrekesé e datosnan ku nos tin. Pero esei sí, si bai na introdusí un instrumento asina ei, E mester di permit di e persona pa so e persona mester duna outorisashon pa usa su datosnan. Esei no ta lokual tin awor aki, ta kosnan ku nos ta deliberando riba dje, pero lokual nos ta hañando awor aki via di BTP ta bo por bisa informashonnan hopi general, no individual i absolutamente no personal. Danki Prome Minister. Dick, jouw volgende vraag. Ya despues e sosten di militernan hulandes a kuminsá, nihun barku òf lancha a drenta Kòrsou, ni arma di kandela, ni droga i hende di Venezuela tampoko. Kiko e opservashon aki ta bisa tokante nos Kustwacht mes i KPC i minister Prome Minister bai ekstraé Konklushonnan for di e opservashon ei. Señor Prome Minister, komo de pregunta? Si, bon, lokual mi por bisa ta ku for di e momento ku nos a kuminsá tuma e promé medidanan, i laga mi splika un bia mas ku ta hopi simannan di preparashon tabata tin promé ku esaki mes. Promé ku nos a yama un situashon di emergensia akinan, bou di liderato di kolega Suzy Camelia Römer tabata prepará kaba pa esaki. I un di e preokupashonnan ku nos tabata tin en bèrdat ta ku personanan via di lancha etcetera, personanan indokumentá, manera nos a mira den otro paisnan tambe ku a kousa i tabata fuente, bo por bisa, di plamamentu di vírus covid diesnuebe den komunidatnan, den paisnan, nos a sòru pa tuma medida pa esaki tambe. Ke men di Kustwacht mes riba su propio forsa a kuminsá vigilá nos awanan teritorial bintikuater shete en bes di dieseis shete ku ta normal i tambe nan a wak pa alsa e kapasidat pa interseptá lanchanan ora nos haña indikashon di esaki. Pakiko? Pasobra nos tabata risibiendo. Informashon ku ta tin movementunan na kosta di Venezuela, estado Falcón, ku tabata tin preparashonnan ta tumando lugá pa botonan na gran kantidat bini nos pais. I p'esei tambe nos a pidi via di gobernador, via di minister di Defensie, pa nos militarnan akinan tambe lo por yuda vigilá riba kosta pa asina i wak si detektá moveshonnan por ehèmpel den nos bahianan. Esei lo a yuda sigur, pero lokual mi por bisa tambe, informashonnan ku nos tin ta ku den e temporada aki, kisas debí na e krisis di Covid diesnuebe tambe, moveshonnan riba laman tabata basta limitá i pues no tabata tin tantu bo bisa intersepshonnan. Último simannan asta di Venezuela bo ta ripará tin informashonnan ku hendenan a stòp di sali pais i asta algun ke regresá nan pais. Kisas esei tambe a kondusí na e ménos aktividat ku nos a opservá, pero nos ta keda monitor e situashon aki atrobe mirando ku e paso mas importante ku nos a tuma na promé lugá ta pa sera nos fronteranan pa hendenan ku ta karga e vírus drenta nos pais. Danki minister. I pa e siguiente pregunta nos ta bai pa Marten Schakel. Marten? Bon dia, bon siman. Ik heb allereerst wil ik even weten, ik heb een vraag over de nauwregeling, een vrij specifieke vraag. Kan ik daarmee terecht bij een van de ministers die er zijn? Anders dan ga ik graag naar een andere vraag. Dus dat wil ik eerst even checken. Ik geloof dat minister Gijsbertha het zal kunnen handelen, ja. Sorry, ik hoor je niet, maar ik zie je ja knikken. Ja, ga je gang, ga je gang. Dus ik denk dat het kan. Ja. Bon, dank u wel. Ik heb begrepen dat er geen wettekst is die die nauwregeling regelt. Er is geen geaccordeerde wettekst gepubliceerd tot nu toe. Dat betekent dat minister McWilliam vorige week zei, werkgevers zijn verplicht om hun personeel 100% uit te betalen, dat dat op geen enkele wettekst is gebaseerd. Dat betekent ook dat de nauwregeling gebaseerd op het personeel dat vanaf 28 februari, op 28 februari in dienst was, als er in de tussentijd mensen ontslagen zijn, dat het steunfonds misschien wel te veel geld uitkeert. Dat betekent, ja, dat heeft nog veel meer gevolgen. Die wettekst, die heb ik nergens gevonden en volgens mij is die er niet. Dus waar is die hele nauwregeling op gebaseerd en wat gebeurt er als mensen zich niet aan de regels houden? Danki Marten. Señor Prome Minister, por favor. Sí, mi por contesta e pregunta ey. En berdad no tin un, bo bisa, un wettelijke grondslag cu a keda publica. Si esaki ta den concepto, esaki a wordo prepara tambe paralelo na henter e nauwregeling, e NOW-regeling, cu tur su modelo cu ta tras di dje, e modelo sectoral a base di cua tambe a haci e peticion pa steun na Hulanda, cu a wordo aproba tambe, por cierto, y a ser ehecuta. Mi ta kere den esaki nos tin cu mira lo siguiente, ta tin un necesidad grandi den nos pais. Caminda nos a premira cu cuarenta pa sesenta por ciento di nos hendenan lo a perde trabou, lo a perde entrada y como tal nos a actua hopi rapido den esaki cu sosten di Commissie Noodfonds. Den e commissie tambe tin personanan di Directie Wetgeving Juridische Zaken, WJZ, ke men di, locual mi por contesta ta cu e wetgeving aki, e texto, ta den concepto cla y e lo wordo publica tambe proximamente cu terugwerkende kracht pa tin e base legal tambe pa esaki y esaki ta posibel. Danki, señor Minister. Marten. Ja, danki, Prome Minister. Pregunta numero dos. Djasabra pasá mi a topa algu damanan na un minimarket y nan a puntra mi e siguiente. 11 di mei gobierno ta leve hopi medidanan di shelter at home. Pero nan a bisa mi dja domingo 10 di mei ta dia di mama. Kon nos por drechi kabei si tur e kapperzakennan ta será? Kon nos por risibí nos yunan si tin un shelter at home? En ik heb deze dames beloofd dat ik die vraag zou stellen over Moederdag aanstaande zondag. Dus bij deze. Danki Maarten. Anto p'e pregunta aki nos ta bai bek pa nos Prome Minister. Señor Minister. Sí, danki. Bèrdat mi tin ku bisa ku den tur sinseridat e echo ku djadumingu awor ta dia di mama tambe a figurá den nos evaluashonnan i nos konsiderashonnan. Naturalmente. Nos tin ku pone sí dilanti e medidanan i prekoushonnan ku nos a tuma pa protehá salú i bida di nos hendenan. Esei ta bin promé. Natural, banda di esaki i paralelo na esei nos a wak kon pasobra bo tin ku balansá i nos tin awor ki instrumentonan kaminda bo ta balansá e parti di e impakto i posibel impakto tambe riba bo kapasidat di kuido médiko huntu ku naturalmente òf den balansa ku e impakto riba bo situashon sosial i ekonómiko di bo pais. Anto balansando esaki nos ta bai na habri i nos ta bai na restorá nos ekonomia bèk. Esaki ta inkluí naturalmente hopi empresa chikitu ku nos ta konta riba dje pa nos por duna un kariño na nos mamanan ku manera nos sa den e komunidat aki en todo kaso ta un figura sentral. Hopi mamanan tambe ta esnan ku a wòrdu, bo por bisa, a sufri konsekuenshanan di e medidanan aki i bèrdat nos ke wak kon no nos por tene kuenta ku esaki mas mihó posibel i mi ta spera ku mañan nos por duna mas informashon pa esaki. Pero lokual mi por kontestá bo bisa sigur ku nos a inkluí esaki den nos deliberashonnan pa e siguiente pasonan ku nos ta bai tuma pa deeskalá e medidanan. Danki Minister. P'e siguiente pregunta nos ta bai habri konekshon ku Melissa Hayer. Melissa, bo ta huntu ku nos? Mi tin. Bon dia, tin cierto, mi tin un pregunta pero tin algun cos cu Prome Minister a bisa cu no ta asina cla pa mi, enton mi ta kere aclaracion. Ta en conexion cu e peticion cu tin cu a bay Hulanda. Señora Tyrol Carolus a bisa cu pa en prome di mes aki mester a tuma lugar, anto mi ta kere sa e montante di esaki, anto e bia aki ki nos ta pidi fiansa of ta un un regalo, anto si e fi prome ke bai CFT ta di akuerdo a duna su aprobashon riba loke nos ta pidi, esei no a bin dilanti den loke prome minister a bisa, anto mi ta kere sa esei. Melissa, Melissa tin un kapasidat, mi ta kere, pa hasi diferente pregunta den unu. Laga nos kontest'é di e siguiente manera, Konforme e desishon di Rijksministerraad, mester a duna un reporte promé di mei, ke men mester a raportá mensualmente, i pues e reporte di likiditeit, pero tambe kon a hasi uso di e fondonan, esaki a bai pa via CFT direkshon di Rijksministerraad. Esei ta promé di mei. E siguiente Rijksministerraad kaminda lo tuma desishon riba e siguiente tranche pa Kòrsou, esta seis simannan, dos siman di mei i tambe yüni. Despues di esaki, ojalá nos lo por konta tambe ku un tranche mas pa un periodo mas largu di un kuartal, tres luna. Esaki lo bai e siman aki. Ke men di mi no por duna ainda e montantenan, e ta den preparashon si, huntu ku naturalmente Financiën i mi kolega Kenneth Gijsbertha ta para banda di mi aki, pa e siman aki via di nos Konseho di Minister nos manda ofisialmente un petishon pa yudansa. Pa lokual ta e modelo kon e yudansa ta wòrdu duná di parti di fiansa, esei tabata un desishon di Konseho di Minister. Nos a alertá riba esaki sí, komo tal ku e ta bai yuda nos short term, pero tin un impakto pa nos presupuesto i bo por bisa e tasa di interes i deber pa paga debe bèk riba e siguiente generashonnan. I tin rapòrtnan di IMF ku a alertá i a mustra koutela pa esaki pasobra den kuadro di solidaridat, den kuadro di nesesidat di hende, manera mi kolega Kenneth Gijsbertha a bisa awor ei, nos no ta kere ta prudente pa apliká bo por bisa fiansa i sigur no fiansa ku kondishonnan severo. Pero nos ta sigui den diálogo, nos ta konta atrobe riba e sentido di solidaridat. Sigur awe un bia mas ku nos ta konmemorando esnan ku a lucha pa nos libertatnan den kuadro di Reino Hulandes i ku nos petishon en todo kaso lo ta bai ta sufisiente supstansiá tambe pa nos por haña e siguiente tranche ku ojalá un dia por wòrdu transformá den un sea un modalidat mas benefisioso pa nos pais i pa nos presupuesto òf un schenking manera nos a pidi originalmente. Danki Minister. Melissa pa bo di dos pregunta por fabor no A B C D por fabor. Ok, si pa konsiderá mi e parti aklarashon i pregunta ora mi no. Mi ta bai ori pa Minister Gijsbertha. Minister Gijsbertha, riba kaya a lek poko dokumento. Te se e dokumentonan ku a lek aki konfirma òf desmentí te esakinan ta e medidanan ku ta bai tuma. Anto basá riba esei tambe a bin un karta di mes su tras tambe di Banko Sentral. Si ta asina ku ta esaki ta e medidanan, kon fuerte e karta di Banko Sentral su konseho, su reakshon ta pisa riba esakinan? Danki, danki Melitza. Señor Ministro. Bon, na promé lugá mi tin ku bisa ku e karta ei no ta esei ta e medidanan ku ta bai tuma. E ta un dokumento, bo por bisa un praatstuk, ku nos a manda pa den Konseho di Minister nos por a papia riba dje riba e diferente puntonan ku eventualmente por keda konsiderá, no limitá na eseinan so, pero simplemente komo un dokumento pa nos por kuminsá papia riba dje. Anto esei nos a hasi tambe den e reunion, pero no a tuma ningun desishon whatsoever, anke ku nos por bisa aki na nada un momento ku tin sierto di e puntonan ei ku ta riba e dokumento ku na final ora ku nos a bai tuma desishon, esei ta a base entre otro ku nos a pidi, ta nos mes a pidi Banko Sentral pa hasi un impakto, hasi un análisis di impakto di eventualmente ku nos bini ku un crisisheffing òf whatever heffing ku nos ke yam'é, solidariteitsheffing, depende pa kiko bo ta bai Bisa hasi uso di eventualmente e montantenan aki. Nos ta pidi IMF tambe. Nos ta na espera di awe pa mañan ku Dios ke ku nos lo por haña e informe di IMF tambe. Nos a pidi di parti di meo ku nan tambe tin ku hasi un kalkulashon basá riba e modelo, e modelo ku nan tin, kiko impakto esaki lo por tin riba nos ekonomia. Despues ku nos tin tur e datosnan ki huntu den nos man riba esun aspekto ei eventualmente nos lo basa pa tuma un desishon. Echo si ta ku mi tin ku bisa den mesun rosea ku nos tin ku asumí nos propio responsabilidat. Anto si ta un manera sea ta direkto òf di manera indirekto, nos lo tin ku buska un manera di generá mas entrada na mes momento ku gobièrnu ta kanando e kaminda tambe di sigui baha su gastunan. Nos ke baha nos gastunan. Mientras tanto ku nos no ta haña entrada, ta nifiká nos tin ku primi i sigui baha gastu, pero di otro un banda, ora ku bo ta baha bo gastunan, bo tin ku wak tambe ku di tal forma e no ta bai afektá e propio ekonomia ku ya ta den un krimp na e momentunan aki. Ke meni nos no tin un desishon ainda riba e dokumento ei, pero si e ta ta un dokumento pa den deliberashon. Anto mi por probechá Ku permit di moderador akinan tambe laga mi tòg bisa riba un aspekto, por ehèmpel, ku tin den e dokumento ei ku a bira manera un diskushon sea den medionan sosial òf riba esnan otro medionan ku tini ku komo si fuera ta hasi referensia na un Gijsbertha norm. Tende. Laga nos ta hopi kla den esaki i komo minister, banda di mi kolega prome minister para ke nan esta bon bon ku ningun momento den nos gobièrnu nos ta ta intenshon pa duna ningun desishon òf un norma un nòmber. Nos Prome Minister ta e persona ku a kana huntu kuné ku e proseso aki pa yega pa ban tuma akshonnan konkreto den nos NV's-nan, den nos stichtingnan, den nos e overheids gesubsidieerde instellingennan, pa lokual ta e salarionan, anto den nos dagelijks sistema ku nos ta papia ku otro, e ta papia di Gijsberta-norm, ami ta papia di di Ruggenaath-norm, etcetera. Anto e pida aki mi ke splika pa nos komunidat awe pa ta bon kla. Son ta hasi komparashon, ta papia over di ta papia over di Balkenende norm, pasobra a sali einan a base di e salario di e prome minister meneer Balkenende. Ta papiando di Wever Croes norm na Aruba, pasobra ta bai sali a base di eventualmente e salario di e prome minister, mi ta sali for e punto di bista. Nos gobierno a bai mas leu. Nos gobierno ta basa nos mes awor akinan, ora ku bo ta bai hasi e kalkulo nos ta sali for di e salario máksimo di e ambtenaar mas altu den nos gobierno. No di ni minister ni nada, di for di e ambtenaar mas haltu, ku awor ke nos konosé ku ta e schaal diesocho trede negen, ta esei ta e base ku nos tin, anto e base aki ta kuadra eksaktamente kambe ya riba un proyekto di lei ku a pasa parlamento for di ougùstùs 2016, ku nos ta kòrda riba e overheidsgelieerde entiteiten. Despues ku el a pasa, a bini wèlga general te ku na un dado momento a mi forma un firma un konvenant entre gobièrnu di alkel entonces i ku e sindikatonan i ku e aspektonan hinká den e konvenant aki mester bai bèk parlamento pa bai wak kon ta ahustá anto pa eventualmente despues pa e proyekto di lei e tempu ei lo por a bira un lei en bèrdat. Nos di nos banda a bisa pa bai kana henter e kaminda ei loke ku nos hasi ta nos a saka for di e mesun lei ei ku ta tene ku a pasa na ougùstùs 2016 pa un mayoria di parlamento e aspekto entre otro di salario, anto nos ta hinkel awor e kinan den un bachi pa mas lihe e keda kla ku ta via di un MB. Anto nos a enkargá na mes momento tambe SBTNO ku mas tarea, anto via di esaki nos ta bai sòru tambe na e momento ei pa atrabes di ava informá tur rat van kommisarisennan di tur e diferente entiteitennan aki ku nan tambe tin ku pone esaki na konosementu di e bestuurdersnan, anto eventuel kana e kaminda pa ankra esakinan tambe den e statutonan ku na un dado momento di e diferente entidatnan aki. Ta p'esei seka nos. Nos ta bai muchu mas ayá, pero nos ta tene kuenta tambe si ku loke nos a bisa e parti di billigheid etcetera i ku bo ta goberná na un manera responsabel, anto den e kaminda ku nos ta kana ora kinan ora no bes ke wòrdu ankrá di un NBP bai drenta na vigor mesora mes tambe, ta nifiká si ku nos ta duna ban bisa un periodo di un aña ku kaminda e bestuurdersnan ta wòrdu informá atraves di nan Raad van Commissaris ku AVA kiko ta e desishon, anto nan tin un aña di tempu ku nan por tuma nan desishon ku den e periodo ei ku nan ta keda òf nan no ta keda pasobra nan sa si ku na final di esun aña ei ta e salarionan ei a drenta na vigor i si kaminda por ku tin ku drenta na vigor mes momento e ta drenta na vigor Awor aki tambe mes momento ke men di, no laga nos wak riba asuntu di e nomber, pasobra men ta bai niun nomber, en ta un lei riba su mes, e ta un MB. Echo ta asi ku e gobièrnu aki finalmente ta determiná pa tuma e desishonnan ku ta bai konta pa tur NV's, pa tur stichting i e gesubsidieerde instellingen, sigur pa lokual ta e salarionan haltu ku nos komunidat a bin ta reklamá i ta grita riba esei. Danki Minister Gijsbertha. P'e siguiente pregunta nos ta habri konekshon ku Angelica Paris. Angelica, bo ta skuchando nos? Bo ta skucha nos, Angelica? Sí, mi ta skuchando bosnan. Un felis mèrdia. Bon siman, bendishon na tur hende. Sí, mi ta skuchando. Mi ke hasi e promé pregunta na Minister President, anto ta un pregunta ku ta al kaso. Minister President, nos ta papia di hopi kosnan ku no ta bayendo bon. Awor aki ta habriendo e di un buelta nobo di deliberashonnan ku Grupo Clash pa Bullenbaai ta in spe. Nos a papia ku señor Marcelino Delanoy, el a duna nos e konfirmashon, nos sa esei. Kon ta bai pisa e tipo di desaroyonan aki na bienestar di Kòrsou ku tur e peso ku nos tin aktualmente pa nos surpasá Covid i surpasá retonan ekonómiko? E pregunta number dos mi ta pone mesora pa Minister President. Nos ta papia pa ekonomianan òf pa empresanan lanta kabes. Tin empresanan ku ta mandando hende kas kaba ku retenshon di 12% riba nan salaris. Esei tin mag, no tin mag i tin hopi empresa ku tin miedu ku pa fin di mei, aprel ya kaba no por paga trahadó. Nan no sa mes kon nan ta hasi bini areglo pa nou ni nada, paso belasting ta riba nan pa paga sumanan kuantioso. Tin a dal porta sera. Kiko ta bai hasi ku e hendenan aki? Tin riferonan ku ainda ta paga trahadónan, pero nan no sa ku nan por want'é ainda mas. E ta bai bèk den skochi di asta nos kompania di utilidat Aqualectra ku tambe a bati bèl riba nan situashon ku ta hopi peligroso o krítiko. Kon gobièrnu ta bai pone prioridatnan pa atendé esei? Danki Angelica. Base bo dos preguntanan, anto nos ta pasa palabra mesora pa Prome Minister. Señor Minister. Sí, laga mi kuminsá na e promé pregunta. Ta asina ei ku bèrdat nos ekonomia pa basta tempu, pero awor aki mas ku nunka ta bou di preshon. I un di e aspektonan naturalmente ta un sektor ku semper nos a benefisiá for di dje, ku ta e bo bisa sektor di industria petrolero, spesífikamente refinahe, bunkering i tambe almasenahe ku ta opslag na Bullenbaai. Ta asina ei ku aktualmente rònt mundu manera nos ta mira merkadonan a kai, preis di krudo a kai i ku esaki naturalmente ta impaktá tambe e oportunidat ku nos a krea ku Grupo Clash na momento ku nos a firma e transaction papersnan, e kontraktnan na fin di aña pasá, 2019. Pero, sinembargo, tin un oportunidat sí ku ta e parti di almanasenahe, ku nos ta risibiendo, RDK, pero tambe mi kolega Giselle McWilliam na Mayo ta risibiendo diferente petishon di kompanianan ku ta interesá den hasi negoshi ku nos na Bullenbaai. Natural, nos ta den un trayekto kaminda nos a kumbiní ku Grupo Clash pa nos yega un closing pa mas tardá yüni 30 aki, fin di yüni 2020. Pero mirando e kondishonnan ku a kambia, a bai wak e ora ei kon lo por probechá di e oportunidat a korto plaso aki di almanasenahe pa operashonalisá Bullenbaai, manteniendo sí espasio pa almanasenahe pa nos propio konsumo i negoshinan ku nos por hasi, entre otro pa medio di Curoil. Mientrastanto tòg ku nos ke keda di focus na sera e kontrato òf e closing di e kontrato pa na un momento dado restart e refineria. Esei ta e kaminda ku ta kana. Awor mi ke bisa serka si ku nos mester balansá nos oportunidatnan i nos mester wak kon bo bisa probechá lo máksimo awor aki ku mas nos mester di dje. No solamente pa e parti di empleo, pa e parti macroeconomico, incluso nos balansa di pago, e parti di devisa. Na Bullenbaai tin oportunidad pa nos genera devisa, pa mantene cierto cuponan di trabou y pa tin un, bo bisa, impacto positivo macroeconomico y nos ta di focus pa realisa esey y nan mi pone asina ki bon cla cu clash of sin clash. Pero den transcurso di e proximo simannan nos lo bay duna mas informacion riba esaki, sperando cu nos lo logra nos objetivo uno, cu ta close e deal cu Clash, caminda nos ta realisa mesora un start-up di nos Bullenbaai y tambe den transcurso di tempo un start-up di nos refineria, mirando atrobe for di aspecto macroeconomico e cantidad di empleonan y tur esnan cu ta depende Direktamente i direktemente di nos refineria. Esei ta keda e meta. P'e di dos pregunta, klaro, nos, i ta p'esei mes nos ta kanando awor aki tumando pasonan pa bai habri posibilidat pa tur sorto di negoshi den nos komunidat, lo bisa nos ekonomia interno por habri den e próksimo dianan aki. Esaki naturalmente ta trese un aliento pa hopi di e negoshinan, foral esnan chikitu i mikro, pa nan por kuminsá gana nan entrada bèk. Pero tin otro kompanianan i sektornan i supsektornan ku nos ta monitoreá. Esaki, bo bisa, ta e enkargo di Ministerio di Desaroyo Ekonómiko, ku awor ta asta parti di nos struktura di kalamidat. I nos kumins'i noodfonds tambe ku a atkirí datosnan sektoral ku huntu nos ta bai wak di ki manera por start kada sektor, di ki manera por fasilitá tòg kompanianan vital, manera Aqualectra ku a ser menshoná pero tambe aeropuerto, un Damen Shipyard etcetera denter di e posibilidatnan ku nos tin. Pues esei ta parti di e siguiente stap ku mi a menshoná den mi introdukshon, Sali fo'i crisis y drenta recuperacion. Y pues, keda trankil, nos tin bista riba esaki y nos lo bay wak con mas tanto posibel Gobierno por facilita. Pero mi ta join e apelacion cu Minister Kenneth Gijsbertha a haci. Gobierno so no por. P'esey for di un comienso m'a bisa cu ta sector empresarial, captains of industry, innovadornan, impresarionan Ta esnan ku por saka nos for di e krísis aki i konta ku gobièrnu kaminda nos por fasilitá, nos lo fasilitá e kresementu aki tambe bèk. Danki minister. P'e siguiente pregunta nos ta habi konekshon ku señor Dwight Rudolfina. Señor Rudolfina, bo ta ei? Sí, nos ta ei. Un felis meinta pa tur hende, pa nos Prome Minister, nos Minister di Finansa naturalmente. Mi prome pregunta ta pa señor Prome Minister. M'a komprondé ku KLM a kaba di anunsiá ku nan promé buelo kargá ku pasahero ta bai baha minsá ku ta dia promé. Anyhow, nan a menshoná un fecha spesífiko riba kual KLM a anunsiá na tur su pasaheronan ku ke bai Kòrsou ku e ta kuminsá ku su buelonan normal, pero un be pa siman. E ta kuminsá kuné 400 hende máksimo na bordo, etcétera. KLM a anunsiá ku ta bai bin buelo trobe ta kuminsá ku un pa paulatinamente bai oumentá. Awo anteriormente den tempu relashoná ku inter e asuntu di viro corona aki i tur loke pandemia aki a nifiká ta basta krítika tabata tin relashoná ku e echo ku notablemente popi hende ta laga buelonan di Hulanda sigui bin Kòrsou tanten ku ayanan ta tin tur hende sa asina tantu kaso den pleno propagashon di coronavirus tabata laga bin anto nos a tende kantidat di splikashon ta pa kita nesesario pa KLMC keda ku konekshon. pa bini ku buelonan, apesar ku a puntra dikon kargo un por a bin, a keda bin ku buelonan ku asiento ku tur e kosnan ei. Pero e pregunta sentral di mi ta relashoná ku e asuntu aki, señor Prome Minister, ken ta establesé e maneho? Ken ta tuma e desishonnan? Un bia mas, notablemente, KLM unilateralmente ta anunsiá ku ta bai kuminsá ku buelo, e anunsio un bin djaki i nos un tende ku ta tin konsertashon pa esei. Kiko e maneho ta? Tin tantu bisá kada be den komunidat di ku ta Hulanda ta disidí riba kantidat i kos di e studiantenan a bin tambe a bini diskushon ta resultá ku aya a manda hende aki un ta sa anyhow ta tin un konfushon ken ta tuma e desishonnan riba tereno di aviashon Kon a yega na e desishon pa ya tin fecha pa e promé buelo di KLM? Danki, señor Rudolfina. Danki. Bo pregunta ta hopi duidelijk. Señor Minister, por favor. Bon, mi por kontestá e pregunta, Dwight. Bon siman. Hopi kòrtiku. Mientrastantu ku nos ta den un periodo di emergensia a base di lei di kalamidat, laat mi ne asina ei, Ami ta tuma e desishon ei, komo Prome Minister òf mihó bisá Minister di Asuntunan General. Klaro, nos ta hasi esaki den konsulta ku entre otro mi kolega Minister di GMN ku ta wak e parti médiko di salbridat i nos Minister di Transporte ku ta wak naturalmente e parti di aviashon sivil. No tin ningun desishon pa permití buelonan di KLM bini kargá manera bo ta bisa Dwight i na momento ku a anunsiá esaki djis promé ku nos a deklará un situashon di emergensia den e pais aki, nos a tuma e desishon pa para esaki tambe i esei a sosodé. Klaro, pa kontestá un otro pregunta ku bo a trese ta importante pa nos mantené den Reino konektividat aéreo Mirando ku nos ta parti di un reino, nos ta un komunidat, nos mester por mantené konektividat pa transportá karga, pa transportá medisina, pa transportá personanan, bo bisa profeshonalnan ku kada pais mester, inkluso Kòrsou. I esaki ta a base di dekreto ku nos ta firma ta hasi eksepshon pa sierto, bo bisa personanan por drenta pais, Pa lokual ta maneho, e siguiente fase ta dos parti, manera a wòrdu spliká tambe siman pasá pa mi kolega Jesus Leito, ku ta bai wak kon por trese nos hendenan ku ta pegá, stranded passengers si mi pia asina ei den e region, por ehèmpel na Venezuela, na Colombia, Repúblika Dominikana, pa mi nombra algun, Kon nos por trese nan bèk? Banda di esaki tambe nos ta preparando atrobe pa por hasi posibel pa nos residentenan, nos yunan di tera, por regresá nos pais i ku un atenshon spesial pa studiantenan ku a indiká ku ke regresá ku no ta residente di e pais aki komo nan a schrijf uit, pero tòg nos ta e wak pa nos yunan ta proménan ku ta bini bèk nos pais i despues Pasobra tin un importansha no solamente pa konektividat, pa nos wak na ki momentu por bo bisa permití buelonan ku pasaheronan bini nos pais bèk, paso ta yega un dia ku nos tin ku bai revitalisá nos ekonomia i sigur e parti di turismo. Pero nos no ta einan awor aki. Nos ta e habri promé internamente, sòru pa nos yunan di bini bèk I despues den konsulta ku mi kolega ministernan i tambe ku kompanianan di aviashon, nos por wak bou di kua protokòlnan i bou di kua kòntròlnan nos por restorá buelonan ku pasaheronan. I pues si tin anunsio pa hasi ta gobièrnu di Kòrsou ta hasi e anunsio. Danki señor minister. Dwight, bo siguiente pregunta por fabor. Mi pregunta ta pa señor señor minister di Finansa, señor Kenneth Gijsbertha. Mi ta tin otro pregunta p'e, pero obligatoriamente tendiendo e disertacion di dje como si fuera ta den parlamento e tata pa duna hustificacion ei, por ta el a sinti necesidad p'esei. E tata asina bon splica. Nos a komprondé bon kla tambe ki difikultat kisas ta warda nos den buskamentu di e di dos tranche yudansa ku nos mester, sea ta fiansa òf kon e ta, etcetera. Señor Minister Gijsbertha a papia konkretamente di kondishonnan ku e manera ku el a deskribí nan ta mesora hiba mi pa pensa ku ta kondishonnan ku anteriormente asta nos no a eksperenshá. Ka bini kuné. Kosnan serio ku sigur lo bai nifiká, manera el a bisa, ku nos lo ta den difikultat. Awor ta promé be nos a yega di tende di negativa di Hulanda. No mas ku resientemente, ora ku a manda pidi yudansa di Hulanda, mesora a indiká ku esei lo por ta posibel, pero via di fiansa anto tantu so. Tur hende sa, mi ta kere Minister di Finansa i tambe Prome Minister ta na altura kuantu reserva a surgi pa e posishonamentu di tantu Hulanda den e negativo riba konseho di señor Gradus ei, etcetera, i kuantu reserva a surgi pa ku gobièrnu di Kòrsou mes tambe i su manera di reakshoná frente Hulanda. Ta papia di nos tin un gobièrnu, ma tende Prome Minister awor bisa ku E pais aki tin tambe su prome minister, el a zona firme, interesante. Señor minister di finansa a bisa ke mes tin su mes pensamentu riba e kondishonnan hopi mas serie ku Hulanda ke bin kuné. Ki aktitut konkretamente meimei dje reservanan ku ya tin riba e manera ku nan ta konsiderá tin bes ta moli ku gobièrnu lokal ta posishoná su mes Ora ku ta deal ku Hulanda, ki posishonamentu por spera i aktitut di parti di gobièrnu di Kòrsou relashoná ku loke Hulanda tin pensá di bini kuné atrobe komo kondishonnan ku ya mi ta sinti ei gobernantenan di nos mes ta haña asta bo por bisa insólito? Ki por bisa mi? Danki, señor Dwight. Señor Gisberta, por fabor. Bon, e IPC mi ke bai kontestá di tal forma. Señor Dwight ta referí dos gobièrnu, ora nos papia di gobièrnu si semper ami ke rèspèt nesesario mi ta preferá pa ta nos promé minister ta kontestá na nòmber di gobièrnu komo kabesante di nos gobièrnu. E ta pará huntu ku mi kinan, pero si di e parti ku si nos tin ku bai ta buska fiansa i òf di tal forma. Ma bisa tambe ta p'esei nos mester ta prepará pa nos asumí propio responsabilidat. Nos mester buska di tur manera ku poko poko pero sigur ku nos ta bai karga responsabilidat propio aki na Kòrsou. Anto esei ta nifiká e ora ei ku tin momento ku nos tur kisas lo tin ku hasi sakrifisio, pero sakrifisio na un dado momento ku e meta pa mañan ku Dios ke nos ta mas mihó. Punto ta ku e kondishonnan ku lo bai tin i lo por tin mi no konosé nan eksplisitamente kualnan ta, Ku den e promé tranche ta tin sierto kondishonnan. Pasobra den e promé tranche e lokual ku nos a solisitá nos a haña ménos. E ménos ku nos a haña e gobièrnu propio a buska su mes fondonan for e otro dividendonan i di otro manera pa nos por a akapará i tòg kumpli ku e nou i pa tur e otro aspektonan ku nos no a haña fiansa di parti di Hulanda manera nos onderstandtrekkersnan, nos hendenan ku tabata ta werkzoekendenan promé ku dia sinku di mart, esnan ku a pèrdè trabou despues di dia sinku di mart, henter e grupo ei ta ku fondonan propio nos a bamisa finansiá esaki, buskando kreando espasio den presupuesto di gobièrnu i kolektando lo máksimo ku lo por ku nos por a hasi. Esei ta di nos banda ku nos a hasi, pero nos ta bisa si, nos ta den un reino. Mientras tanto ku nos ta den un reino aki tambe nos ta trata otro ku e rèspèt nesesario, nos ta kana nos kamindanan konforme e leinan eksistente, anto a base di esei nos ta bai warda kiko ta bai bira eventualmente e resultado di nos petishon ku a bai den e kaso aki via di CFT den kuadro ku nos mester a presentá un presupuesto ekilibrá komo un di e kondishonnan i kaminda nos ta pone tur e akshonnan ku a wòrdu rekomendá den dje. Nos a kumpli, nos a entregá e presupuesto aki konforme dia 30 di aprel ku ta un base. Nos tin e rapòrt di noodfonds ku ta esun ku mester a duna tambe un splikashon, un relato kon a bai ku e promé transh, kiko ta lokualnan ku nos a hasi a base di nos kontrolnan ku tur eseinan i un indikashon di sifrasnan ku nos ta kere a base di e situashon nobo ku tin aki i e desaroyo ku ta tin ku ta lokual ta bai ta mester pa próksimamente pa e seis simannan i kisas supsekuentemente eventualmente un periodo mas di tres luna si esaki dura muchu mas largu. Pero tur esaki loke ku nos ke bisa ta Nos tin ku asumí nos responsabilidat, nos tin ku keda así naturalmente, atendé ku otro konforme leinan eksistente, esei nos ta bai hasi, pero esei no ta nifiká ku na un dado momento ku nos por tin opinion, i ami sigur, mi tin sigur ku mi prome minister tambe tin su opinion, mi prome minister tambe tipo di pensamentu, pasobra semper nos ta papia, ojalá ku nos por yega asina leu. Pa nos merkado òf pa nos hendenan den komunidat aki kumpli ku nos responsabilidat finansiero, fiskal, paga impuestonan, tur empresa, nos tur komo individual, anto lo bo mira ku nos tin sufisiente entrada na un dado momento pa den un situashonnan normal nos por manehá e pais aki i kumpli ku asina ku akuerdo i tambe programa di gobernashon. Danki señor Minister Gijsbertha, pero danki tambe na nos Prome Minister Eugène Rhuggenaath pa a comparti informacionnan aki importante cu nos. Di forma cu nos a yega na final di nos rueda di prensa di awe. Prome cu nos clausura esaki mi tin dos notificacion cu mi tin cu comparti cu boso y esun prome ta zona lo siguiente. Anuncio publico tres di mei binti binti, esta ayera, un yamada na tur empresario individual cu a haci peticion via fondo di sosten punto org. Petishon number kuater, Si bo a risibí un e-mail for di empresario at fundodisosten.org pa mas informashon, tuma nota, Unu, Si un petishon no ta korektamente entregá, bo ta haña un e-mail ku un link den dje pa por adaptá bo petishon. Number dos, E link aki ta bálido pa 48 ora so. Number tres, Informashon ku regularmente falta ta sierto rekisitonan básiko manera entre otro, prueba di number di identidat, esta di KVK, di Kamer di Komersio, selfie saká huntu ku prueba di identidat, un number di kuenta di banko. Number kuater, último fecha pa entregá e informashon aki i òf otro informashon ku ta falta ta djamarsa wou dia sinku di mei. Number sinku, Tur empresario ku hasi esaki por haña e pago di aprel pa e siman binidero. E siguiente notifikashon ta bisa lo siguiente, Gobièrnu di Kòrsou ta invitá ta invitá bo pa sintonisá un homenahe na señora Laura Quads, resipiente Premio Colá de Bròd 2020. Esaki a tuma lugá djaluna dia kuater di mei 2020. Shete ora i 30 PM, shete ora i 30 atardi, na Tele Curaçao, Nos Pais TV i Info 84, Facebook i tambe YouTube channelnan di Gobièrnu di Kòrsou. E mesun anochi, nuebe or PM, e ta tuma lugá tambe na TV TV 13, TV Direct. Mi ke duna boso tur danki pa a sigui nos awe den e rueda di prensa aki i kòrda tur ku 93 20 ta e number ku bo por yama pa bo haña guia i informashon riba bo preguntanan relashoná ku coronavirus. Sigui nos tambe na nos página wèp www.gobierno.cw pero tambe riba nos Facebook página Gobièrnu di Kòrsou kaminda bo ta risibí tur informashon di último momento aktualisá i for di e fuente ofisial. Bo por subscribí tambe na nos plataforma di WhatsApp, 564 0440, kaminda bo por interkambiá bo preguntanan ku ku gobièrnu i bo por haña kontesta riba loke ku ta interesá pa bo. Si e periodo aki bo ta mira hende aglomerá, lokual ku no ta permití, por fabor yama e number nuebe diesshete. Esaki polis lo tuma akshon rápidamente pa ku esakinan. Pasa un bon atardi.